Yeah. Ọmọ ni rre evba nẹ. Ye Esther, vbene okhuo ni, vbene Esther ni ya guan ban, ẹmwẹ ne a te ta, okhuo na wa ta. Albert viọ obọ nẹ. By this time, Esther te mu egbe nẹ ghi ye. Mama. Mẹ nọ nẹ, uwe boss, ọ siẹ. Mama, wẹ rre iwinna. I rre uwe boss, I rre uwe boss, I rre iwinna. Okay, na guakhian, guakhian, iwinna wa, guakhian, guakhian. Okay. Mẹ nọ. Iwe ẹmwẹ ne a te ta, Estima ni guan kan ẹnẹ ban. Yeah. Wẹ ghe this period na, by this time, Esther te mu egbe nẹ ghi rẹn die nene Europe. Europe na do a miẹn igho, yẹn vbe respect emwa ne ọ rrọọ. Ẹ respect emwa. Wa gu ẹre guan ghe emwi ne ọ wẹ ma, ọ ladian ne ọ do a saga. All the same, mẹ ma support a word wẹ ne ọ kpa anything ne Esther khọe wẹ ne ọ ta, wẹ ne ọ ta. Rẹn ma na i rhie Europe, ya ghe Albert mu ẹn ladian na, vbene ọ gba mẹ ne iran wa sẹ, vbene ọ si wọn sẹ, inu ẹvbo fi nẹ. Ẹvbo ma fi nẹ. Eke ne irẹn na miẹn nene igho nian, Albert lu ẹre yi iran ro nẹ. Let's see how e end. Te imẹ rẹn word, I wa biẹ egbe vbe egbe ẹre, na ghe vbene iran ya end up e matter na with Albert. Emwi ne ọ vbe ru ne ọ ya pay igho ne ọ si ọre na, ọ si ọre ma, ọ gha da fun, vbene ọ ya pay ẹre, I wa gele support ẹre ye emwi ne ọ ru ni. But since iran take care against her, for me, God know the best for me. I support her for what she did. I ma advise ẹre wẹ ne ọ kpa ne word ọnii rre. Ẹ tọ kpa, u ghẹ miẹn ọvbehe, but wẹ ne ọ rre evba. Ọmọmọ vbe evba ni, Esther mwẹ ọmọ. Ẹ do ya kpitan wẹ okhuo ma biẹ ne ọmwa, ẹ jọ mwẹ emwi rrie. Let us stay and see the end. Ọni mẹ, ọni eni mẹ wa vbe nian, I tama ẹn. Well, Esther. God bless, God bless you. Àwọn ará ìran náà guan. No guọghọ guan uwẹ, maybe dey the both side, you know. Ma understand. Ẹhẹn, iran wẹ ọghọ ọmwa rrie. Sorry, ọmwa ne ọ nọ ladian, I dey come, me I raise my hand. Ikpọ, ikpọkpa. I mu wẹ ladian, I dey come, 1 minute. So, iran lẹ. Okay, so I dey kitchen here, so let me get there, okay. Hello, Ọbokhian sweetheart. Hello, wa ba van o. Oye, ọba van. Ọba van, I greet the house o, avbe ikhuo ne egbe to wa o. Oye. Ekherhe ya wa rhie te ẹmwẹ na. You know, ọghe ọvbeva na ta ẹmwẹ ọnrẹn na. Edandọghẹ, iran mwẹ uyinmwẹ ọghẹ ne ọ gba na ẹrọ, ne ọ wu iran fo na ẹrọ. A ma miẹn ọmwa ne ẹgbẹ etọn, a miẹn ọnọ ọ ghi fo. Ugbẹnso ne ọ fu, ọ wa ziengbe ne emwi gele rhia, ọ ma wia nẹ, ẹ guan yọ. Ẹrriọ na wa miẹn emwa eso, ọ wa emwi nian wa de ni, a giẹgiẹ, ọ wẹ, ẹn, ẹse ra rẹn sunu, ọ ghẹ Esther vbe ọvbọre na. Wa i vbe yerre wẹ Esther ne ọ ke gbinna ne okpia na, iran ma i ma rre egbe. I i fans rhọkpa o, I i fans rhọkpa. The only thing wa love Esther yo, ọ wẹ e music ẹre ni, I i ya ẹko. That's it. Wa i yerre ne Esther ke gbinna ne Ebagua, ẹre na. Wa yerre asọkpa ne iran na rhie, iran na rhie eba rẹn ladian. Vbe a ma iran na do sa wẹ lele ya khian, ọghe ọdafẹn ọnrẹn na. Esther, ọ do zẹghe Ebagua dẹgbe rhie aro ladian. Ne iran na wa shọ eba rẹn khian, wa rẹn emwi ne I ya kha. You know, Esther ghi rrie Nigeria, I mean, Ebagua ghi rrie Nigeria, iran organize emwa, ọ na wa rent hotel ka wa khọe vbe Ẹdo, vbe airport ni, vbe Ẹdo, ọ ghi wa rent hotel khọe vbe Ẹdo. Ọ na ke airport, ọ na wa organize emwa na ye ukusẹ kue rrie la, na ye ukusẹ ke airport kue rrie kpa. Evba ni, ekhue na te wẹ ne ọ wa muẹn, irẹn te dọyọ nẹ. Ọ te dọyọ nẹ that period. Wẹ, ẹ i dẹgbe miẹn ke rhie aro ghe, but Esther na make sure ọ na dẹgbe boost Ebagua dẹgbe ladian. Ẹ nọ ke ọmọ nọ si oseghe nọ ma. One minute, mama, hold on. Emwi ni nọ ladian ghẹ ni nọ boost ni. Wẹ gele wa lele, wẹ lele the topic. Yes, but iran na do wẹ ọvbọre na, ghẹ ọ rhie picture, ọ, Ẹ wa lele, ẹ ni wa te support me answer rẹ. Because eshẹtro ne ọ gha gbe khian. Ọre nọ. And so, A tẹ mwẹ. Ẹ danmwẹ ọtẹn mwẹ, irẹn vbe gentle ne ọ gha gbe. What I mean? Iran na rhie ba ẹn ladian ni, irẹn te dọyọ ni, ekhue ni ghẹ dẹgbe gie irẹn ladian. Emwi ne ọ dọyọ keke ni, ma ne ọ gu dọyọ, wẹ business abe dọyọ obọ esi. Ọ ye obọ esi. So, what is my business? Danmwẹ ọ ye, ne ọ na ye obọ esi ni. What I mean, Esther na ye mudia nẹ, ne ekhue ni ghẹ dẹgbe like, because Esther ọmọ ne ọ wa si. Because ọ emwi ne ọ gualọ na. Ẹghẹ ni ma rẹn ẹghẹ ọ gha re. Probably ọ rẹn ẹghẹ ọ gha re. The date ni ya friend. That is one thing. Okay, na no kpia, e kia ru wu ene. But e kia kevbe aru, ọ vbe aru ene okhuo. What I mean, ọni ọmọ ne ọ wa rherhe guan vberriọ. But Esther wa ni, ọ wa mudia nọ safe from time. Ọmọ ne ti zin egbe ni, Esther hin, e khian wa ẹtin wa bad vbe ya na. A ma wa ọmwa dan nọ. Mama, a ma wa ọmwa dan nọ. But ivbi ọ ghi miẹn na wẹ ne ọ la saga rre, ne I do kpẹ nọ, ne u da vbe ra. Mama wẹ ọmwa. Yes, ivbi ọni, I vbe miẹn ọni ya na rinmwian, mama ivbi saga rre. Emwi ne ivbi ẹre rinmwian, I ma gu iye na nẹ ivbi ẹre. Ne uwa bẹghe na, wa fi wẹ te ima oppress Esther. Ọmwa ne ima ghi love nọ, but ma ti, ma na ni ta na, ma love ẹre, ighẹ nọ tie. My sister. Continue. Continue. Well, eke ne ivbi ẹre na viẹ ghe osoghosogo. Wẹ irẹn ma ti stay hospital. Wẹ ima ni rre emwa, ma na, ma ni mu iwinna rre. Scusa, na our sister, our Selena Audio, Edo State, Benin City. Irẹn ọtẹn mwẹ, ugbẹn eso ọ vbe ladian ghe wa la, wa gui kevbikevbi ne irẹn ru, wa gui. U te ọ vbe te vbe sẹ ovbi ẹghẹ kherhe. Ẹ te Esther wa dan, but udu ni nọ. Ọmọ ne ẹmwẹ nọ. Ẹ ri ma yan Esther. Thank you, I understand. Because ọmọ ne rhie ude, Esther khin. Understand, a musician, ọmọ ne rhie ude, wa da yi wuna khian rrie. It will take time, no, yeah, no, yeah. Yes, all take. As a musician, wuna khian gha rrie, e travel. Ọ lọghọ. Iwinna ni ma build na. A build na, you are right. You are right. Mẹ wa support vbene uwa ya, no, no change. Mummy, ọ na rre vbe summer na. Esther na miẹn one, ọ na miẹn 200 vbe ọmọ ọghẹ vbe họ, wa gia bẹtẹ. Osa wẹ wa gọ ite kpa, iran vbe, iran, ọ gha forgive ẹ, ọ nọ sẹ ma na. Yes, ọ ite kpa, ọ gha fi werriẹ, ọ gha fi werriẹ. Because of a career. Ọ gha fi werriẹ. Please, because of a career, because of a career. One of the, hello, hold on, hold on. Because of a career ni ma ya na tẹ wẹ na, not that ọ wa bad ya zẹ nọ. Ma gbe ma mu you high. Because why? Ima ya gie na. I can remember when start of producing one, or Uwoko, you know, we blue her glass, you know, with knicker, all those, you know. Imẹ ya ilo dẹghe ni wẹ, ah, this our Benin self. Man, mami, we ma straighten ẹ, we na wa gbe kara, no, please. Ya wo bọ na ya gbe ovbi ọmwa, a ya si ẹke gbe. Wẹ maybe vbene the main person ọrọ oyi, ne ọ ye uwu eva ya gbe egbe. Because a man ni ma responsible. E ba gua na responsible. Ma eke ni ikhuo eva na gbinna vbe street. De igho nọ, igho ya mwẹ dẹ. Cause okpia ne ọ rẹn ne egbe, ọ chọ iran eva. Even the moment vbe Esther gbe emwi ne ba gua ladian, ọ ya delete it. Why? So you, a man now is the cause of everything. Ọ nọ sẹ ne ukpọmwẹ na, ọ nọ sẹ ne imẹ Monica tie oyi na wẹ, yes, oyi iran wẹ na, master. Ẹ mọ ta. Okpia ne ọ ma sẹtin owa, ẹ ti rhie okhuo. So, now, wẹ maybe wẹ ru dọ ni na ghẹ imu ẹmwẹ wa la ọ. Wa la ọ, wa la ọ. Wa gia rhie emwi ni fua. Wa la ọ. Tuẹ ne ọ gha, tuẹ ne ọ gha wọ vbe rọba, wa ma gbe uwẹ wa. No, please. Wa la ọ, wa la ọ. Wa gia yọ ni ya. Ọmọ ne uwa rinmwian na, saga vbe adẹgbere vbe akhuẹ. Ma vbe gbe la wa. Irẹn ma. Ẹ na, ẹ họn. Wa gbe ya gbọ ni san. Ẹgbọ, unu agbẹ ya gbọ. Ẹ gia ka wa la, gia ka vbe mudia ke ọdọ ni nẹ, wa gia ka mudia ke ẹdẹrẹ. Wa la, a gha wẹ na, a gha forgive ẹ, ọ change. Ọ change. A miẹn ọmọ ne vbe change ya. Wa gu ẹguan vbe na, wa gu ẹguan. A ke miẹn Esther, a ke miẹn Esther Amrọba, ọ ye vbe change. A miẹn Esther Amrọba, a miẹn Esther Igbeagia, a miẹn emwi ne a miẹn Esther ẹre. Ọ change. Avbe call, avbe iye nọ advice call, wa call ẹse. Wa advice ẹse. Ma call ẹ. A call ẹ, ọ. Ọ vbe danmwehọ mwẹ, iran ya fẹ danmwehọ, you can, wa vbe te deliver message nẹ mwa. Na ya mute na, mẹ gha disturb wa guan khian. Ọ change, ọ change. A i khian wa wẹ ọmọ dan fi obọ yi isan na wa fian obọ lele. Ọ change. Ọ change. Osanobua nọ change. Ọ wẹ. Ẹhẹn, and the other one na vbe a taba, u gha khian wẹ sẹ mẹ, ẹ wẹ mẹ ru ya na mwẹ idagbo, ọ ghẹ nọkpa vbe khin, vbene ọ wẹ ne a wẹ ọ ma vbe ta ladian, a ghẹ zẹdẹ hẹn mwẹ ọghọ ni vbọ ighẹ. Ọ ma ta ladian, ṣe a do si ẹre vbe social media, ya suẹn ni ẹ join. A do si ẹre vbe social media, a si ẹre vbe social media. Ọ si ọre nọ, ọ si ọre, ọ si ọre. Ọ si ẹre. Rhunmwuda igho na ya ya gui, ovbi ẹre ma nọ ta. Okay, te iran record, okay, a ghi si ẹre ladian. Iran record irẹn ba ẹre. Ẹhẹn, okay. Ọ si ọre ni, ọ si ọre ni ladian do ta, ọ si ọre ni, ọ si ọre ni. E ju ọghẹ ni ya họn. Na ma miẹn emwi dan nọ ni ru, ọ na pay igho ni. Wa nọ gbẹnna gbẹnna, ovbi Ẹdo wa vbe khin. Ọwọ ọdọ wa vbe ye. Vbene mẹ ghi ye na na, imẹ do wẹ ọdafẹn mwẹ, ọwọ ọdọ mẹ ye, ọdafẹn mwẹ bọrọ mwẹ igho, bọrọ ọsẹ mwẹ igho. Ọsẹ mwẹ ladian vbe social media do a tae. Ọ rhie ne ọdafẹn, ọ rhie ne ọdafẹn wẹ ne ọ hae. Ọdafẹn ni, ọdafẹn ni a rhie na, ọdafẹn mwẹ ni mẹ gu guan. Ọdafẹn ma ghi vbe ha ikọ. Ọdafẹn mwẹ ni mẹ gu guan, a dẹgbe do si vbe ege. Wẹ dẹmwẹ ne uwa ta, wa rhie isise na, wẹ ko ma vbe je na. Iya la, ọ ma sẹ na a ro vbe egbe ye o, ẹ o, ọ ma sẹ na, ẹ mọ rre igho, ẹ i vbe, Ao, ama, ẹ ro vbe ẹmwẹ. Ẹ o, mama, mama, ọ wọ kha. Ọna ẹ ro vbe ẹmwẹ, ọna ẹ ro vbe. Ẹ wọ kha, ẹ wọ kha. Ẹ o je, ẹ wọ kha, vbene a te vbe sẹ, iran gbe emwi vbe, iran gbe emwi vbe. Ẹ, mi gẹgẹ tọ nọ na. Wa yẹrẹ wẹ, ighi igho wa mọ rre, ọ bọ rre. Mummy, swear o. Iye ọbokhian. Ọmọ mi. Ighi igho bọ rre, ọ gha vbe rhie ne ẹbọ vbe rriọ. Ije, ọ sia, ije na wa tẹ ẹbọ ni, a ma tẹ ẹbọ nu eje. Ọ gha vbe rhie ne ẹbọ vbe rriọ, iye wẹ ighi igho bọ rre. Ighi igho bọ rre. E business ọghe ukpẹsẹ ọ wa vbe de. Ọ wa vbe de. Uwa miẹn mẹ wẹ starter wẹ, yọn mu iran khian vbe, ya gualọ video ni. Iran na. Oghe filẹ kua. Iran ni igho na rọ sẹ. Ọtẹn, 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 mama, ọtẹn. Ọtẹn. Hello, mommy, emwi ọrọ, mẹ ne mi a guan jọ o. Ma ti wọ na, ma ti wọ. Uwẹ la guan je, guan. Ọmọ mi, ọmọ mi mẹ nọ. Ọmọ ni mẹ a vbe guan jọ o, mẹ vbe owọ ghi mẹ. Ne okhan ne ọ diọn na pay igho ne ọdafẹn rriọ si ọre, ọ ma wẹ emwi dan. Ovbi ẹre ọ gualọ dọlọ na ko pay igho ni. Wẹ vbe ne I ta na nian. Yeah. Ikhuo ma ya khin, a i miẹn ọmwa ne ọ ghọghọ na rhie ba irẹn. Ẹbni ebagua, iwan ọnrẹn sẹ owa. Ọtiẹn ne ọ diọn ne iran tie Bright Akporo mẹ, ọ gha rre wedding mẹ. Wẹ unu ẹvbo ne ọ do ta ẹse iwu iran okhuo na sẹ owa, vbene okhuo na ya de oke. I ma miẹn ọnọkpa ne ọ ye ladian sita, eba to okhuo ni. Ide ni guan je, ide avbe iye mwẹ, ide ni guan. Ẹbni ovbi Akporo mẹ, iwan ọnrẹn sẹ owa. Evelyn, ọmwa ne ọ gualọ emwi ne ọ tọn right from time, wẹ ẹmwẹ ne I ta na nian. Emwi ọkpa ne imẹ na vbe blame ẹn wẹ, a i te mu otọ na I tae. Ne irẹn na kue yeye wẹ na do rhie ba evba ne imẹ na blame ẹn, get mwẹ, because ọmwa ne ọ ma sẹkẹ ne ọ gu ọmwa guan ba mwẹ ọdọ, a do gha kinẹ egbe okpia ọkpa do gha gu ovbi ẹre ne ọ ko wọ ọghẹ khian, wẹ ẹmwẹ ne I ta na nian. Vbene imẹ ye na, ne ọ wẹ ọdọ mẹ ye, mẹ kue na rhie ba mẹ, ọ da fi mẹ wa ma kpakpa ya gi mẹ, wẹ ẹmwẹ ne I ta na nian, ọ ma i te mu otọ na tae. Udanmwehọ. So, emwi ọkpa ubude ne imẹ a rhie ne Evelyn, ọnii ubude ne avbe iye mwẹ rhie ne ẹban wẹ, ne ẹ kpa ye owa ọdọ rre, ọ biẹ ye evba ne ọ biẹ ye evba ni. Ọ do kpa ban, a do gha kurhu lele ẹre khian wẹ, hẹn, odukpo gie ọ i vbe de yi na, but vbene ọ i vbe de yi vberriọ na, iziengbe ọ khian mwẹ. Ọ i te mwẹ iziengbe, ọ bẹghe ne emwi ya ya turn around ẹre, ẹre I miẹn vbọ, ọnii ibude ne imẹ La wa, ne I rhie ba ne mama ta. Ene I ye ta ne I wa rhie ba ẹre. My sister, e page mama ma na ta na, ne I rhie ọkpa ba ẹre. U gha rẹn ghi iran khian gbua na ke ukpogiẹ. Ke ukpogiẹ, wa ghi iran gbua. Kpa vbe rre ne uwa ke ukpogiẹ. Egbe I wa rhie ba ẹre. Wa rẹn ghi iran si ne iran gbua because owẹ da ye uhunmwu ta. Ẹmwata nọ, ẹmwata. Wẹ a bẹghe wẹ ighogho ẹko ladian na, ne ọ fua te ka ne ọ na khian ọghe ne ekhui ni, ne iran la church vbe Roma. My sister, gbe ẹkpo ne u gualọ number 3. Ọnii 003. A i wu yọ, a i wu yọ. Ẹmwata nọ, ẹmwata nọ. But nọ na do pẹ ni, nọ na do pẹ ni, wa ghẹ ta, wa ghẹ ghe evba ni ghe ọ wrong, ọ ma wrong, ma bẹghe emwi ne ọ wrong ra. Ọ ma wrong iye, ọ ma de wrong, ọ ma ko pay igho si ọ, ọ ma wrong. Kakabọ. Ọdafẹn ima, ọ ye vbe na ghe ọmọmọ. Kakabọ. Laro, ẹrọ ọmọmọ yan mwẹ. Ẹ control yan. Ọdafẹn wẹ do wẹ emwi vbe akhuẹ na, ọ wẹ emwi vbe akhuẹ na. Ọ ma do talọ ma wẹ ọse wẹ best friend mẹ vbe na na. E best friend mwẹ do tama mwẹ wẹ ghe business ne iran vbe ọdafẹn mwẹ gba ru. Izẹ guan vbe owa, guan vbe owa, ọdafẹn mwẹ ma, a mu mwẹ ba vbe social media, so ne mwẹ ba igho emwi ne I ma re. Ya ghi ruẹ, ọse mwẹ ni, rhunmwuda ọnii ma vbe gba, ma vbe ghi gu iyọ block mwẹ vbe line. I ghi mwẹ phone number ọse mwẹ ni. Eke ne ọse mwẹ ni na vbe ladian ni, evba ni na vbe bu ẹre vbe dẹgbe vbe tama ẹn na wẹ, I ghi mwẹ phone number wẹ. I te only contact wẹ ni make na pay igho ni inuẹn. Abi wa kue, eso kue watch the video, ẹ titi ẹbọ ne uwa o. Wẹ, ni make na return igho ni, ni make na return ẹnẹ. Ọse mwẹ ni. Ẹ si mwẹ nẹ ni igho gbe o. Ọse mwẹ wẹ ghe business ni. Ẹ si mwẹ nẹ ni igho gbe. Ọ na wẹ ghe business iran na rhie igho na ne iran ya pay na, yes, ẹ yọ wa ta. Yẹn ma ni dẹzọ. Ẹ bati, wẹ ne ọ vbe gu ọdafẹn mwẹ gui, lahọ, lahọ, lahọ baba, lahọ brother. Yes. Vbene u gualọ, vbene uwa ya settle wẹ, wa vbe ọdafẹn mwẹ. Kẹ, ọmọ nọ ta okhuo na, okhuo na wẹ ni dan. Yẹ na ni nọ wa ya fẹ ọta, ya nọ wa ya ta. Wẹ ya yi wẹ, zẹ vbe ẹmwẹ ne ima ma ta na ba, da mẹ vbe hẹn, imẹ support ẹghẹ ọfe. Wẹ ya yi dẹ Esther vbe biẹ evba, vbene Ibagba, vbene nọkpa biẹ evba. Wẹ Esther vbe a ru la pay igho ni nẹ, ẹbọ vbe a so wu. Biẹ na vbe biẹ evba. Wẹ ya yi Esther ya pay igho nia. That's all pay, mommy. Ọ vbe pay. Ọ wẹ rhunmwuda ọmọ ne irẹn biẹ yọ. Ọ wẹ rhunmwuda ọmọ ne irẹn biẹ, ọ vbe pay. Ọ vbe pay. Ọmọ ne ọ vbe ne una mwẹ do gbo vbe irẹn. That is it. Ọ ye pay. Ọ nọ si ẹmwẹ na gu woman na gui. Ma understand, that ọ dey stupid, ọ dey stupid, ọ baba ẹnẹ, ọ kue na rhie ba ẹre. Yeah. Ọghe ọmọ ghi ye na, rẹn ọkpa biẹ ye evba. Ẹ na wẹ gui rrọọ, I hope wẹ, imẹ họn ba ni a wẹ, imẹ họn ba ọse ọre ọ gha drag ẹre, ọ ya do ladian mẹ, te wẹ ọ rhie ne ọdafẹn ne ọ ya pay ẹre. You know, ma na understand them, say sometimes you talk later you now get. Ọkpọnrẹn a wẹ bọ, ọ tie gha rrie, ọ vbe a sa evba wẹ bọ ni sẹ. Ọ mwẹ right to pay it. Mama, emwi ne ọ mu imẹ ru vbe nene social media, wa dẹ, iran dẹghe emwi ne iran ke suẹn talọ, ọnii ọ mu imẹ ru vbọ. Wa ka ghe emwi nẹ, wa ghe the where is coming from, where is coming back. A ke suẹn guan, u ma understand? I wa jump into the conclusion. U ma understand, emwi ni ọ gele mu mwẹ, wa ka ghe eke ne emwi ke dee. Irẹn ladian ta vbe ghe, okay, ọse mwẹ ne ọse mwẹ, u block mwẹ, ghe emwi ne ọ sunu, ghe emwi ne ọ sunu, wo, wo. Ọ block mwẹ ni tie wẹ, ni tama wẹ, vbene a ya sa nuẹn. Ọ ma de emwi ne ọ rriẹ, ọ ma de emwi ne ọ kọkọ, ne ọ i balọ ẹvbo ya, ẹrere na. Ne ọ kẹ na mu, ọ mu emwi na na ya gbọ. Ọmwa ne guan la, ọmwa ne guan wẹ nọ mute. Ọmwa ne guan mute, ọmwa ne ọ guan na make na ẹmwẹ ne ọ ta, please. Ọ ma understand nẹ. Okay, ya gbẹnnẹ ne iye social, wẹ a miẹn vbe agbọn. Uwẹ mu ẹdọlọ yọ since other day, Albert ya hẹ wẹ vbe ẹmwẹ uwa. Do uwẹ gele mu ẹdọlọ yọ since other day, Albert ọ hẹ wẹ vbe ẹmwẹ uwa. Eh? Ọnii a fi rre wẹ fi gie, ne ọ ke a fi rre wẹ vbe fi gie, ne ọ ke, what is happen? Adafu wẹ na. And wọ si wan. Ọnii wa gbe yọ fẹ gike. My sister, we believe in man, that play go be yeke. Ẹghọghọ. Ọnii vbe rrọọ, ọnii vbe rrọọ matter. Ọnii vbe rrọọ. Iya, agboko gia kha, ẹ na do kpa vbe arria kha. Erriọ nọ, ẹmwata ni khin. Ẹmwata ni khin. In fact, ọgọ mwẹ vbe ta ọgọ mwẹ. Wa ma mi de vbe ghe. Ọ ma gbẹn vbe ọ ghi sunu nẹ vberriọ ni, ne ima ya la, ọ na ye kpo obọ gbe na ya bu Esther Ode, ọ ghi nọ. Ẹhẹn, a biẹ ọmọ dan ẹgbẹ wa. Na la, ọ na vbe ye rhu asọn, because ọ de yọ. Ovbi ma ẹre nọ, ovbi ma ẹre nọ. Yes. Number one, a miẹn okhuo nọ, a miẹn ọwẹrẹ. Erha ima vbe owa, okhuo eva iran rrie, okhuo erha iran rrie, ma rẹn vbene ọ tough wẹ. Polygamous ọ gele tough. Ọ tough vbene a tough. Ọ ma understand, evba ni word na mwẹ 40, vbe ọ ghẹ ku. Wẹ, la wa gui. Esther, ọ khẹke ne ọ ya delete emwi ni nọ gbẹn ni, ọ ma ye delete ẹre na, do ma mean emwi nọ. Ọ khẹke ne ọ wa delete ẹre. And emwi na gbọn ya fẹ gu yi, wọ ma mwẹ, ẹmwẹ right ne ọ ya gbe emwi ni. Ọ khẹke ne ọ delete ẹre. Ọ khẹke ne ọ delete ẹre. Ọni nene emwi na, stubbornness wa. Ma understand. Ọ khẹke ne ọ delete ẹre. Emwi ni ma khẹke ne ọ gbọn. So, because iran ya fẹfẹfẹ ne ọ ma rre, iran ya fẹfẹ, iran ya, ni, ya wa so ne iran ba Osanobua, ma so ni vbiẹ rẹ Jemmy dan. Musician, iran gha ko begin, ọ ma kpẹ ne ọ do mu igho ye ọvbokhan, ọ ma vbe grown up person vbe owa. Kakabọ, kakabọ. a gba kpa olita, ma kpẹkpẹ ne ọ do mu igho ye ọvbokhan, ivbi ẹwaẹn nẹ. Different, different people. Different, different people vberriọ ni. Ma understand you. Ọ ma kpẹkpẹ ne a do mu igho ye ọvbokhan, iran mwẹ igho ni o. Abi, eso kue biẹ fo ne sẹfa kue mu igho yọ. Okhuo na kpa ọ suẹn. Ma understand me. U khian do ta wẹ, wẹ ne u dẹ wẹ a ka rrie wẹ nẹ, erha uwẹ ma na wu, a mu igho ye uwẹ wan. A mu igho ye uwẹ wan na. Ọ ma right ne ọ ya gbẹn emwi ne ọ gbẹn nẹ ni, ọ ma khẹke kaka, ọ ma khẹke. Ọ rhie obọ ye, ọ wẹ obọ, ọ rhie obọ ye, ọ wẹ owu, ne ọ diọn ru. A rhie okhuo ne ọ diọn. Ọni ne uwẹ ta ni, wa blame Adafiyan because ẹ mwẹ star. Adafo ọ mu enọ diọn gbe otọ. Wa miẹn ne ọ ya deceive ẹre nọ. Wa miẹn mẹ rhie ukpẹ ye nọ diọn, mẹ rhie ukpẹ ye okhuo na gbe ghe ba gua. Mẹ na, irẹn vbe ne iran, because ne ọ ya rhie igho, ọ na mu enọ diọn gba do, enọ diọn nọ love sẹ. Ya, wa tota ke ikpia eso khian na wẹ, okhuo nọ diọn ya gu ọmwa ku. Forget it. Iran te a ti zẹ, iran khama wọn. Ọlọbọ mwẹ na o. Mommy, Ọbokhian, wa contribute here. You are free to talk. Hello, I am Enuta. Hello. Abi wa ya ghi ẹmwẹ ne I ta? Wẹ ta, ọmwa mẹ te wa ma vbe wẹ. Ẹmwẹ ne u ta. Okay, okay, okay. Ẹmwẹ ne u ta. Ọkpa nene avbe emwa ne uwẹ viọ yọ yan kpa. Because iran wa rre ototọ wa ni sin. This way. Ọkpa ma gba khian ghi miẹn ima mọ rria o. Isẹ o. A prayer nọ. Isẹ. Iran wẹ a star iran khin. Zẹvbe iran wẹ ne ima tọ te iran, ima na ta. Ẹhẹn, iran wẹ iran sẹ ne na tọ tae. Ẹhẹn, so ẹ nọ, ekene iran na vbe rrọọ gie uwa vbe tae. But 95% ẹ mẹ hẹn ya drag okpia ni, ọ ma rẹn egbe ẹre. Yes, ọ ma rẹn egbe ẹre at all. I ma rẹn dẹ, but character ẹre, I ru ẹre yọ ọmwa ne mwẹ respect. E video ni ghe ba na. In fact, ọkpẹ nẹ word ya khama egbe ghi rẹn la rubbish rre. Vbene Esther tian sẹ, ọ gha tie, ẹ word weghegbe, ẹ word weghegbe. Ọ ma ti weghegbe, ọ ma weghegbe. The next one, Het hangt echt een beetje van de omgeving af, denk ik wel. Ọ na wa bun, ọ na wa kpa. Hetzelfde als OC word je gewoon aangesproken. Ja, nee, dat is zo werkt het niet. It's Daniel. Esther need to apologize to Edward. Yes, that's the truth. That's the only way she can get her fan back. Only say pride here, here, where. I need to apologize to her. Emwi ni nọ gbẹn ni sha. Emwi ni nọ gbẹn. Emwi ni nọ gbẹn ni, ọ ma khẹke. Ọ gele provoke mwẹ, ma like ẹ. You need to do that, yeah. You need Ma hate ẹ, hate ẹ. Ẹ tọmọ rọkpa hate ẹ. That's the only way. Understand, ẹ tọmọ rọkpa. Ọ ya get it far, ẹ. Ni mẹ vbe ta ẹgbẹ wa, ẹgbẹ mwẹ la wa ẹgbẹ o. Ẹgbẹ dẹ, ẹgbẹ ọghe ne okpia. Iran ti vbe tie ọvbokhan vbe guan. Iran gha abi iran kpe iran wẹ eva dẹ iran, iran la wa. Ẹgbẹ rre social media na, a wa vbe rhie igho ne ẹgbẹ wa. Iran vbe gu iran guan wẹ ghe ne ọ sunu, ghe vbe ne ọ sunu, iran gu iran guan. Iye Dibọ gu iran guan, iye Dibọ gu iran guan, but sister Nukpogieva, ọ ma like nọ. Because wẹ a gu iran guan, ọ lobọ na, ọ lobọ na nọ kẹ ladian. Ọmọ ne ọ ma gie a gu guan. Ọ vbe nọ ye. Social media. Ọghe nọ kpẹ ye heli, heli. Wẹ rre evba social media. Because a ke fi iran la wa dẹrẹ, a kpe iran eva wẹ. Ene na vbe gbẹ nọ kpe, iran ka tama vbe ne iran wẹ emwi rhọkpa. Ne iran wẹ emwi rhọkpa. Ọ ma understand mwẹ. Maybe she, no, no, Dibọ ye mwẹ ye. Ye mwẹ ye. Ebagba ye mwẹ ye a? Ebagba ye mwẹ ye. Ọ ye mwẹ ye. Ẹyin ọdọ owa, ma ye dẹrẹ, ọ ke owa ni ye ma evba sọkpa. Ọ ye mwẹ ye, Ebagba mwẹ ye, erha ọkpa mwẹ. Ọ mwẹ ye, ẹ, ẹ. Wọ́n fi iyan tó sọ́gun iyan guan. Ọ ghe ke ne iran ru egu iran guan, iran tie iran vbe ikẹgbẹ na. Vbene imẹ ghe, vbene imẹ ghe, enọ ne kherhe ne ọ rrọọ, egbe abalọ egbe, otọ, ogbe tọlọ egbe, egbe balọ egbe. Ọbavan, ọkọ mọmi. Ọbavan, grace the house. Egbe aye na yọmọ. A ghi kpọnmwẹ Osa. Oh. Oh. Na contribute. Wa gui o, I ke iwinna deba, I la owa, I na wẹ ne I wa la, I na bẹghe irẹn wẹ, ekherhe ne I ye danmwehọ vbọ, I ma wa rẹn the detail, but de vbene I ya understand nọ, just like ọ ye na miẹn wẹ ọdafẹn iran ya bọ rre igho, ẹ i nọ diọn na ghi ya hae, abi? Ọ ye na ya so iran rhie igho nẹ for a visa, ma ghi mu ọmwa la ẹvbo ebo. Okay, so ẹ i nọ diọn na ya hae. And the no, the other guy also nọ diọn. Okay, then nọ diọn na ya hae ne peace make na reign. Yeah, ọ na vbe miẹn about nẹ ghẹ ro vbe adafun nọ ẹwẹ vbe ẹzọ, 'cause ọkpẹ ne iran ke khọn. Okay, nẹ now, ne ukpogieva ne ọ keke so owa, irẹn na i do a, irẹn ghi do a trouble nọ diọn do ya hae ya. That is what. Emwi ne irẹn ghi do gbẹn nọ trigger, emwi ne ọ gbẹn nọ trigger emwa wẹ, deghẹ erha irẹn ne ọ wa gha ma rre world nọ. Erha irẹn ghi trigger emwa because when fans Esther na vbe a ta wẹ ọba wẹ ne ọba ya pepper Esther. So that dọghe mwẹ fans ọghẹ. Ọnẹ the matter nọ rre otọ na, because igho ni 8.2, 2.7 .21 8 7 2 9 10. The money. Okay. Na wa gui o, ni wa, wa gui. Yeah. Because imẹ ma, imẹ ka bọ nọta, I gha nọta ke tẹmwẹ ne a ta. Yeah. Zẹ vbe wẹ rre evba sun, you understand? So now, na nian, vbe Esther, vbe ọghe Esther do ya kọn mi vbọ, na na vbe miẹn wẹ ivbi ẹre, iran i vbe do wẹ ne iye iran la owa, and they are right, ne iran na wẹ iye iran la owa. Not only for this saga. My sister. Not only for this saga, I thank those children. Yeah, yeah, iran na, yeah. Te irẹn ne egbe iran sẹ vberriọ, I de ne ye ọmọ vbe igho fian ye unu. Yeah, yeah. I thank those children. Ne iran na sẹtin ne egbe iran ne iran ya tama iye iran, because iran wan nẹ ne iye iran la owa. Those children, they say the right thing. But vbe Esther ghi ru na nọ, Esther na do ladian vbọ. That is what I don't understand. Iyeke ne ọ ladian rre na, vbọ rrie na yi? I wẹ vbọ ọghe Esther ghi, vbọ ghi ya ladian vbe the matter, because I wẹ te I dee, mẹ ma rẹn emwi ne ọ sunu. I'm just, ọ ye ogbo, oghi mẹ wa khin, but emwi ne imẹ i understand wẹ, the husband na ya, ọ na te mu ọmwa la ẹvbo ebo dẹn, igho ni na, ọ ma i work dẹn, ne ọ diọn na i do ladian hae. I wa understand ọnii vbọ, right? Imẹ ne question nọ. Enọdiọn over sabi nọ, vbọsẹ ọ ma na rhie ne igho ni ne ọ da fọn ẹn, ne ọ ya sẹ nene igho. Abu wẹ ma ghẹ, vbe a tie ẹre? Ẹ o, I ma ghẹ iye ne ogie, I ma ghẹ wa gui. Ọnii ọ zẹ na kha wẹ ban wẹ, I ma dede emwi rhọkpa ne ọ sunu, ọnii ọ ji mẹ ya, ne ọ ta wẹ vbe ọ sunu, it's just like, I dey platform na, make sure that dọghẹ. But I ma emwi ne ọ sunu. Mummy, wẹ rre Facebook ya? Irọ, but ẹghẹ hia wa vbe make chance ya la vberriọ. Ẹghẹ hia, I ma emwi ne ọ sunu, I'm just telling you the truth. Wẹ mẹ ka ladian vbe platform ọghe Sasonia, si vbe contribute, but ọnọna ni, I ma dẹ emwi ne ọ sunu, but I make sure iran eha. Ọ na wẹ vbe ọ sunu, but the way vbe ọ sunu ne iran, wa gui ẹ ti nọ te emwi ne ma rẹn, by God that made me, ma emwi ne ọ sunu. Ma dẹ emwi ne ọ sunu at all. Wẹ i si okhọn na ne iran na. La gui ye. Mẹ a khama uwẹ ghẹ, mẹ ma vbene iran ya suẹn, ọ vbe shock mẹ, it still shock you too. My sister, vbene mẹ na ya so etobi mẹ, mẹ vbe nọ na, vbọ gele ya sẹ evba ẹn? Dan ima he nọ na. Because ima ya ke do a fi guọ na guan, guọ na guan. A hin emwi ne ọ sunu, irẹn vbe sister kpata ẹba wẹ, ima hin emwi, iran hin emwi nọ, iran ka bọ nọ toto ẹre, and it's true. The thing shock me too. Really, really shock me. Mama, I mwẹ page, a rrie Facebook, eh? Ka ota nẹ for 2 days. The next day, ma we get the topic. U do khama ima emwi ne uwẹ miẹn, because why? 3 days, abi 4 years a kere ọna matter. Mama kere ma kere na. Wa gui, wa ghi ma ni UK vbe dia. Because America na case wẹ. Iwinna. Wa rẹn ne ima rhie vbe dia, iwinna egbe ima, iwinna egbe ima wa mobọ mu ima, wa gu mwẹ tuorre, ya gualọ, ya ka nọ nẹ, ya gualọ nẹ. E UK ye, wa gui. Mama Sonia, wa ka rhie vbe tuorre nẹ, I think Nina, ẹ o ya rre Facebook. Kakabọ ye. Ẹhẹn, ya ka ya gualọ nẹ, wa gui. Wa ka wa miẹn chance, e UK ye. Wa ka ro toto, wa dọ, wa wẹ gbe la du kuba. Wa wẹ gbe la, ma ya ka ya da vbe ọre nẹ. That is it. Oya, the next person. Because mama ke ni ma ke so, mama. The thing shock me too. Eke mẹ ke la mẹ ma ya na wẹ na nẹ mẹ. So far, so far na egbe ma wọ da egbe style ma ye. So, eke ni ẹghẹ, because eke wẹ na miẹn wẹ ivbi Esther rinmwian, wẹ do a nẹ ma ne ọ rre, ma nẹ amebo ọkaegbe sociality. Ivbi Esther, u wẹ a gualọ number, ivbi Esther, ivbi yu a wu, wa na ro, wa na rinmwian. My dear sister, e shock me too when I see her for live video. Na the matter we dey settle since 3 days. Eba le ba ina da for me. This easy. E shock me too, my sister. Abi wa rhie number ba gua rhie na nọ ẹ, wẹ Esther wa ru wa miẹn. De ne ọ miẹn ne u na wẹ rhunmwuda erha ne ọ rre ẹrinmwi, a na ma rre, ẹ i ma te nọ. Na di ma ẹ ti ta lọ o. After all, mẹ mwẹ page ne iran load, iran load mẹ khian vbe odọ. A ma wẹ ya ghẹ vbe odọ. Egbe i te mwẹ page, but imẹ ni na tie ẹre. Ẹ ti ta. Ọ wẹ iran wa load ẹ, ọ ghi iran wa load ẹ, ya khuan igho. Ẹ wa la rọ, so far ni mẹ te mwẹ message, ọ gha message agbọn. So far ni viẹ message agbọn ladian. So emwi rrọọ nọ si ẹre na sure, emwi na rrọọ na dẹ for no sure. I don bias. I love, ẹ mọ vbe wẹ na vbe for Esther, no? Yes. Vbene ọ ghi ye na, social media ọkaegbe. Ẹ word need an apology from you, Esther. Ya tell master. A proper apology. Esther, ọ deserve ẹ ra. Ọnọna mẹ wa gualọ, mẹ ma like ma ne argue na tẹ. Apology. Wa la wo we fa ẹ word hin. Wa ma la tẹ mi, ọ vbe mudia ne Esther, ọ vbe do challenge. Wa wọ mẹ. Egbe wa wọ mẹ. Ẹ o, to ta ka ti, efe ka ka ti yan lẹ oji. Egbe wa wọ mẹ, wa sa ti gua. Wa la, wa la, wa la, ọ push go dey class. Mama mo la. Ya tamu wa wẹ no be chon chon chon. No be chon chon chon. Ọmọ ọkpa ni a correct vbe emwa na. Emwi ni ne Esther gbẹn ye evba, ọ họn wẹ ne ọ cancel ẹre, ọ ma cancel ẹre, egbe ọ ya mu gbe otọ, rhunmwuda odẹ vbo. Da ma ma rre ẹvbo, da ẹ te ma rre yẹn. Tradition, okhuo ne ọ rre owa, ẹvbo hia rẹn, ẹgbẹ hia rẹn nẹ wẹ, ima ni ka mwẹ okhuo ne ẹvbo owa. Ọ khian ya rhie okhuo vbe ẹgbẹ ọnrẹn lele yo. Ọ ka tama iran nẹ wẹ ne ọ rre owa ni, irẹn ma ghi gualọ, ọ ka fi kpa, a ke ya mu igho yọ vbe ohu, erriọ ye tẹlẹtẹlẹ. Edward ọ ru iyobọ ne irẹn, irẹn ru iyobọ ne Edward. Because a ma na mu igho ye Edward unu, ẹ a sẹtin mu igho yọ, ọ sunu vbe ẹgbẹ ne imẹ ye. Iran na wẹ okhuo ne ọ rre owa vbo, ọ wẹ ẹmwẹ uyinmwẹ, iran ma rre side chick, iran na wẹ okay, filọ ihẹ ya da. U gha filọ ihẹ ya da, ma lele wẹ ya rrie ne uwẹ ne ma lele wẹ ya rrie na. U ma na filọ ihẹ ya da, ma i te lele wẹ ya rrie okhuo vbe. Ọ na ka do ya mu igho ne okhuo ne ọ ka biẹ ọmọ eva nene. Ọ ke ẹtin do ma rre ne ọ rre. Edward ọ ru iyobọ ne irẹn, irẹn ọ ru iyobọ ne Edward. Akpa Edward wẹ irẹn ku irẹn, ma i mu egbe marriage, a i sẹtin marry irẹn. Ẹsẹ wẹ te ọ ya ye igho dẹ ẹgbẹ, ọ ẹgbẹ ohanmwẹ, ẹ ne okpia vbe kere. Ẹhẹn, wa, ọghomwẹ ta o, I ma wẹ ẹgbẹ ohanmwẹ iran khin. Ẹgbẹ ne vbe gele na, ne ẹmwata ye, irẹn marry Esther. Edward ma na kue, na ka marry irẹn, a i te marry Esther. Ọkhọe ni erha wu, a wa wẹ burial ni, emwi rhọkpa sunu. Ọkpa nọ ke ni tian do na, ẹ wọ ta ẹ nọ, ọkpa nọ ke ni tian do, erriọ de, erriọ de. Yes. A ma mu igho ye a ma tu, a tu nọ yan wa. A ma tu, a tu nọ yan wa. Ẹhẹn, a ma ka marry ne ọ ka biẹ ọmọ ni ye owa, a i te, Edward ọ ru iyobọ ne irẹn, irẹn ọ ru iyobọ ne ọ diọn ru iyobọ ne irẹn, wẹ ne, wẹ iran avbe fans ẹ, wẹ ne iran mwẹ na vbe ohẹn sẹ, wẹ iran ru Ẹdo. Ẹhẹn, emwa eso rrọọ iran ovbi Ẹdo, iran ma understand the tradition. Ọ si iran na ro wẹ Esther ru iyobọ ne Edward, ao, Edward ọ ru iyobọ ne Esther, because Edward a wẹ ne ẹmwẹ, e marriage na ma i wẹ baba na. A wa wẹ burial ni for free, a mu igho yọ vbe. Ọ na vbe tu rọ, a vbe tu nọ yan wa. A biẹ ovbi Ẹdo wa khin. Without ne ọdiọn ma na kie khu, ne kherha la ua. Wa dẹdẹ gbe, ẹ gbe ọka ni yan, ẹ gbe iyan nọ. Evba evba e ya khin, wa gia ta ẹmwata, wa ta vbene. Eva khin, ẹmwa. Evba eva khin. Ẹ gbe dian, ẹ gbe dian, ọkpa eva khin. Sokpan wa gia ta ẹmwata vbene ọ ye. Wa ghẹ bẹnẹ. Because a bẹnẹ, ọ ye vbe ta do a gbe ọkpa ne ọ gba ọkpa. Ẹ o. Wa gia wa ta vbene ọ ye. Because erha mẹ okhuo eva wa ya yin, okhuo eva, ọ wa ya yin. Ọmọ nọ, ọmọ nọ. Did Edward deserve an apology? Yes, 100%. Yes. Ọ vbe delete, ọ vbe delete emwi ne ọ vbe gbẹn ni. Because a marriage na yan mu ẹjẹ social media. A marriage na yan mu ẹjẹ social media, wa rẹn sha. Wa rẹn ghi yan si marriage na vbe social media. Yan wa 100% yan mu ẹjẹ social media. Edward, ovbi ẹre kede khian tọ, kẹdẹ rhie ade, yan vbe Destiny khian, kẹdẹ rhie ade. A marriage yan ma, Own boy na carry ne si wa gie daddy na guan. Own boy. Wẹ ma guan. Guan, wẹ ne daddy na guan ni. Wa gha rẹn wẹ Esther did, or abi ne Esther, ne Edward apologize to Esther. Na ye na rre bọ kpa, mommy wẹ ta. Is it that okay? Mommy ta na. Hello, mommy. Wa wẹ ne brother ka guan nẹ na, wa wẹ ne ọ vbe guan nẹ, ye ka guan nẹ. Ẹhẹn, own boy. Wa ba ma, wa bẹghe ne ghẹ hae. Bohian daddy. Wa do. I ka te join the live screen sin, ighe wa ma rhie space mẹ ya guan na gẹgẹ vbe up that. Daddy, ego, mo ka Wa ya wẹ si. Wa bẹghe wẹ iyẹn ne ọ wa rre otọ, iyẹn kpataki nọ. Ọghe Esther Ebagua, okhuo ne ọ fi ọsasan gbe vbe owa, okhuo ne ọ fi ọsasan gbe vbe owa, ẹ i ma ne okpia ya yin. Agaga. Ẹ i ma ne okpia ya yin, rhunmwuda okhuo, ọ mu okhuo owa, okhuo owa. Vbene Esther ye nian, vbene Esther ye, right from day one, ọtẹn mwẹ Destiny ya rhie ẹre, I ma bẹghe human character in her. Wẹ te mwẹ, emwi rhọkpa, emwi hia gha sunu owa, ọ ma gha dee social media. Human character. Yes. In her. Emwi hia gha sunu, ọ ma dee social media. I ya ye ẹdẹ ne iran wẹ marriage iran. Vbe iran bẹghe ne ikhuo ẹvbo, ikhuo ẹgbẹ ya iran ye ula mwẹ hẹ. Iran bẹghe ẹre. A i miẹn emwi ne ẹ gia ta vbe owa, ẹ na mu yo re. Edward, ọ ke mwẹ ekhọe ne a si owa koko. Ẹvbo ne emwi ne ọ sunu vbe owa na, na vuẹ ima ogbe ni rrọọ. Egbe okhuo vberriọ, ọnii ọrọre ke ne Esther vbe lele footstep ọghẹe. Egbe balẹ Esther gbe. A vbe emwi eso rrọọ na, ne ọ miẹn vbe a ta da vbe social media. Ọ tie ọmwa ni ọ guẹ guan in private, wẹ, brother, ma ke uwu egbe vbe na. Uge Albert ne ọ ya tie ẹbọ ni ye. Albert ma rre ovbi iye Esther, ọ ya tie ẹbọ ni ye. Egbe vberriọ na, emwi ne ọ gba as a public figure, celebrity, Edo celebrity for that matter. Emwi ne ọ gba na. So, na lahọ, emwi ni ya ne Esther wa ru ni, mẹ, iye mẹ tobọ, okhuo eva, ikpe eva iye mẹ ya yin. Erha imẹ ya yan emwi, ikhuo eva erha imẹ ya yan emwi, erha imẹ, ikhuo eva rrie, iye mwẹ ọkpogeva vbe owa. Wẹ mẹ ta na, ikhuo eva erha imẹ ya yan, iye imẹ ọkpogeva vbe owa. Sokpan iye imẹ ma, ọ wa gbe ekhọe rrie, ne ọdiọn ya, emwi ne ọdiọn rhirhi ta, ọ rhie owẹ lele. Ne ọdiọn ta, ẹ i ye mwẹ rhie owẹ lele, a ke do miẹn wẹ erha mwẹ do fi ya. Wa bẹghe, so na lahọ, ma na ne avbe iye ima ni rre owa, ọ ke ne ima lele footstep okhuo ne ọdiọn. De okhuo ne ọdiọn ma ru emwi ne ọ gba, ọ ru emwi ne ọ ma gba, u vbe ne ukpogi vbe te wa, iye ọ sister ne u na ma gba o. Lahọ, mẹ ma, rhunmwuda ọdọ ọkpa ma wẹ, mẹ ma nẹ ẹzọ do la rre. Erriọ a yin vbe owa ẹghẹ ni, a ọ wẹ iran gha mwẹ, ọ wẹ iran gha mwẹ rest of mind. Kẹtin mwẹ, na lahọ nẹ, da ti bu Esther ọdẹ, na bu ọdẹ, ne ọ la igbẹ ne ọ yọn ni, ne ọ sa amẹ, amẹ ne ọ fua, amẹ, amẹ ne ọ sa amẹ, amẹ ne khuẹrhẹ. Amẹ ne khuẹrhẹ ya dọ ẹre, ne ọ lahọ. Emwi hia mu ye social media, ọnii ọmọ ọkpa ni ọ ta ye owa. Everybody dey talking like. Ọ ya mẹ vbe dan dọghẹ nọ mwẹ advice nọ khẹke. Ke ne ọ diọn nọ o, ke ne ukpogi evba nọ, you can come up, u vbe do tọ wẹ, a gbe ọmwa ba ẹre. Yes. Because why? A big platform na khian na agbọn ya ghe, ma understand. So they are still hearing you. Eh, no, Daddy, God bless you. I will see. God bless you. Eh, baby, wetin? Real line. Real line ni mo wan vbe so. God bless you for that. Ọta ni 1 million nọ eba. Now we come back to the question. Eh, Daddy, like we ra me, uwẹ yan so wa. Eh, avbe family ni. Eh, eba gua vbe okhan. Ah, o ma dẹ yan so wa, but vbene erha mwẹ Destiny ye, avbe emwi ne ọ ru ni vbe agbọn, ọ wa ye ẹmwẹ ye ẹmwẹ. Because ọmwa vberriọ ni, ọmwa na mu ladian social media, emwi rhọkpa gha sunu, a ta vbe uwa. Ọni, Utaba, ọni ne ọ diọn ya ma just Esther. Yeah, na. Iran wẹ to pretend. Erriọ okhuo nẹdẹ ya wẹ emwi. Ao, ekhọe wa lele Esther hia, kẹdẹ ọ ra de iran ya mwẹ egbe, iran ya mwẹ Destiny. I ma bẹghe ni error from that lady at all. But error nọ gha gu ẹyọn viẹ emwi gie Monica ghe ne emwi akhọn. Next time, next time I forgive you, that is tomorrow. Next time I forgive you, na till tomorrow. Ọni ọ gha error ne woman na gha mwẹ na be nurse, erriọ nọ. Iran gha kha vbe, iran kha e. Mommy, ọmwa ne ọ ka mu iyẹn Edward ladian ẹre. Eh? Ya tama egbe. Esther. Okay, there is Sonia, eh. I may na zẹ do na, a vbe ma, ọkọkọ vbe a ta yan mwẹ a. Ẹ o. Dọmwa ne ọdafẹn na khian rhie okhuo ba ẹre, emwi ne ọ wẹ ne sunu, ọ i do a sunu na, ne ọ khian ghọghọ. Ẹrọ. Dọmwa ne ọ ho ne side chick ọdafẹn, wa wa rhie obọ odukhun. Dọmwa ne tie ẹbọ ne side chick ọdafẹn. Ẹrọ. Dọmwa ne okhuo ọghe gha dee, wa rhie obọ odukhun, wa wa miẹn comment section. Do a sẹtin, wa lele ẹre lege side chick ọdafẹn wẹ. Oke, fi TikTok a miẹn emwi wa fifi worriẹ. Wa kiss side chick ọdafẹn wẹ. Okhuo ne ọ da wa dee, a ma he settle ẹre na, okay, a wa gbinna yọ, okay, a gbinna nẹ, gbinna nẹ, a do settle. U understand mwẹ? Ọna ọre da la wa, dọmwa ne ọ khian kue yọ, wa rhie obọ odukhun o, do wa kue o. U understand mwẹ? Emwi ne ọ ma mwẹ ọ ya gbe oghian ọmwa, wa rhie obọ odukhun do wa kue. A ma he mu esa, a ma he mu okhuo ne ọ rre owa ne ọ tota ke okpia for 10 years. Susu wa wẹ na wa go ita eba wẹ ne ọ wa apologize. Wa gia wa wa ẹre na, ẹre na je vbọ. A ma he okhuo ne ọ wa suffer lele okpia ne ọ gu ẹre rre owa for 10 years. A ma he mu ẹre ye ẹvbo ebo, a na ya mu side chick ye ẹvbo ebo. Wa wẹ ne okhuo ne ọ rre owa ne ọ ghọghọ yọ. Wa rre evba o. Wa rre evba o. U understand mwẹ? So wa la wowo, matter na ne ọ rre otọ na. Emwi ne imẹ sẹ ne imẹ na rre side Edward, I rre side ikhuo ne guan ne ọ gualọ peace. Yes, na. Woman na ladian, ọ na do guan emwi ne ọ sunu vbe owa nini. Ọ na tie emwi ne ọ sunu vbe owa ni, e social media to scatter. Ẹ ne Esther fi kpọkpa na. You understand? E social media, you are right. Ọ scatter, because na e number one fan ọghẹ. There are people na oppress vbenian na. Okay, a i vbe settle emwi ya na, a na i vbe do vbe ta, okay, fine. Ye okpia na, zẹvbe ikhuo nẹdẹ, rhie ọvbokhan wẹ na, because I bẹghe vbe ẹghẹ ne iran na kpọ wẹ. Iran na mu Esther na mu yọ akhara wẹ, gba ọghẹ ẹse o. Abi wa ma watch the video? Are you guys just watching for sake? I watch it now. Okay. Hey. From that day, Monica gbe Edward iba na wẹ, iran na do a ye ukpọn kpọkpa. Edward ma cooperate with Esther. Ah, they were one now. Ọ cooperate. Ah, one, yeah. Iran na suẹn a ye ukpọn kpa. Kẹghẹ mẹ iran i rre owa iran o, emwi ne iran ma, ne iran mu ladian ma ta. Ne iran mu ladian vbe social media, wọn kpa ye emianmwẹ. Emianmwẹ vbe uwu a gualọ mwẹ. Ọkọ ẹ, awa, awa. U understand me? Okay. Then iran na do a kiss egbe, they went to abroad together, everything was fine. Edward, ọ love ọdafẹn ẹn. This ọdafẹn ẹn wẹ okay, fine. Okhuo ne ukpogieva eva na, wa gia vbe rhie ọghe igho yin. Eba gua vbe wẹ mẹ star. Wa gia rhie ẹmwẹ igho yin na. Wẹ do use ẹ, de use ẹ. It must not be eba gua. It can be another person turn another day. Gia forget a bad thing, a bad guy, gia forget ẹre nian. Yeah. Wa gia ta wẹ ọ gha re egbe ọmwa vbe. E matter na ye. A na vbe do vbe ta wẹ gia vbe settle. Na kua, iran na ye ẹvbo ebo kugbe, wẹ emwi ya kugbe. Expensive Gist TV ne ọ rre Facebook, a blogger ne ọ rre Facebook. E chat ne ọ viọ ladian ni, wa ma bẹghe, vbene a tie Edward lesbian ẹre. Wa ma bẹghe. Ibẹghe, ibẹghe. Okay, fine. Bẹghe. Dọmwa ne ọ ma rẹn wẹ de emwi na tama Esther na nọ, ne Esther gui yi. Okhuo ni kpogieva wa gui o, ma ni ivbi Ẹdo vbe tian. Ẹ o break out okhuo ni kpogieva ya. Yes or no? Wa answer me na. Yeah, yeah. What break out? You can't follow me snap. But, yeah. That one na normal. Okay. But Esther fi wẹ mẹ te wa vbe a rrie evba ni na, which I will never do that. I'm just making instance. I wa rrie evba ni wẹ na second because erha mẹ okhuo ọkpa rrie. Wa gie assume emwa ni mobọ side okhuo ne ọ diọn. Okhuo ọkpa, okhuo ọkpa. Most of the area okhuo ọkpa iran rrie. Unless emwa ni ghe wẹ polygamy, polygamy ẹ ma, ni suffer vbe polygamy, ọ ta wẹ, ah, me, I no go allow my husband marry this thing o. You understand me? So, vbene imẹ ye na nian, for instance, I khian side ọmwa nian. For instance, I khian tie ẹbọ ne ọ khian stand na. Vbe a tie ẹre, ẹ o break a tie ẹre. Because erha mwẹ ma rrie okhuo eva. You understand me? Anybody can write there. Ọ ma miẹn wẹ Edward ọ do gbe emwi ye evba. Second wife always come with insults. You don't know what you are bargaining for, una khian. And according to you, a video ne u mu ye before your marriage, a video ne u gha mu ye Facebook na arrange different, different family, all the etiẹn ọdafẹn wẹ. You were the last person. Wa vbe gue o. A ma na zẹ ne okhuo ọdiọn na vbe zẹ ne ukpogieva, wa gue o. Awa. Okay, fine. On a no, without being told, ọghe okpia ne ọ rrọọ, ima i te ru ni dẹdẹ esi evba. Ọ ma ma na sẹ ne ọ rhie okhuo eva, wa ghẹ ye. Irrespectful of whether you have money or you, they are Esther Ebagua, you are not submissive. Mute, ne u gia mẹ ke na da mwẹ sister na, mẹ ne wa ta wa dey important, ya mute. Esther, let me tell you, mama, I don't hate you. You are not submissive to your husband. You are disgracing to your husband. You are disgracing your husband. If you don't know. Yes. Ẹ wo kpa jare no mẹ go so da fun. La wa madam. Ẹ ta us. Okay, that's Esther ma ye mẹ go by destiny. Billions of naira give tomorrow, ọ ma ye mẹ go, ọ ma ye mẹ go by. Ẹ wo kpa jare ba feed owa. Do wo ive do bọ vbe feed iran ni mi nu wa ria san gbe iran dẹdẹ gbea. Ẹyẹn. Nu wa bi yẹn nọ. Okay, sir. Jọ ẹ vbe rẹ mi. Ọ ni wa mi wẹ ne ọ wa ria san, ne ọ wa ya gbe ọdafẹn dẹdẹ gbe. Ne ọ disgrace ẹ gho bẹ wẹ ọdafẹn khin. Na gbe ya na iro vbe ọdafẹn na gho bẹ wẹ nọ. Wọ suẹn. Ẹ wọ di ma feed ọdafẹn dia. What are you telling me? Even if I don't mean well, hairdresser is part time. I don't mean well hairdresser is part time. Ọ vbe zẹ vbe vọn, ọ vbe rhie otọ. Fine. Ẹghẹ ne uwa vbe ya, ne ọ ya marry okhuo eva na, uwa vbe ru kugbe na, ne sọghe na vbe, ọ na vbe la odukhun. Yes, it's okay. It's fine. You understand? Do what they bring the grace ne story, only me when wa do aro ya. Na your mate. Because na you use your mouth take talk am say e senior you. That woman na your mate. Comparison dey stress me. A comparison ghi rre na nian, vbọsẹ ọ ma na ladian ne u do wẹ comparison. And to start with, ọmọ na wa biẹ vbe ring road, ọ na wan vbe ring road, wẹ na biẹ vbe igue koko, vbe igue na, no, wẹ na opportunist, u na fi wa ẹtin shine sọ. How? Who do you think you are? La wa madam. Ẹ wọ La sister mwẹ, u ya ka bọ gu Esther guan o. Ẹ wọ ka bọ gu guan. Ẹ wọ, Destiny call it to order. If you are not ready to be a second wife, pack. A second wife, ọ bo. Eri ma, ima ni vbe Ẹdo, eri ma gualọ ẹre yi. Almost o dey submissive ne ọdafẹn kẹkẹ vbe okhuo ne ọ do vba ru uwa. Yes. Ọkhọe ne ọ ye 2 days, ọmwa na ka pay bride price ọghẹ. Abi ọmwa na ka pay, ọvbokhan khin o. Esọka rọ wunu. Ọmwa na ka pay bride price ọghẹ okhuo ne ọ diọn, yes or no? And according to Benin tradition, dọmwa ne ọ khẹke na respect, uwa ladian, uwa do gbe ogieva vbe vbenian na. Wẹ rhunmwuda, wẹ burial, a na mu igho. So, and so then fucking well. You think you came to disgrace her alone? No, my dear. You disgrace your husband because it shows that your husband cannot control you inside. Ọ show. Ẹ wọ do disgrace. Ubẹ vbene uwa disgrace gbe uwa ẹre. Ubẹ vbene ọ ye osi ọghẹ ya gbe uwa ẹre. La wa madam. We are done. Wa mu marriage uwa, wa si ẹe la owa. E marriage uwa, ma ma ghi rẹn, ma ghi rẹn vbe social media. We are tired of contributing on this, what's it called? A polygamous one that cannot control themselves. We are tired. Wa mu la owa. This is all rubbish. A polygamy, okay, wa ya show example, well, it's fine. Wẹ polygamy is a beautiful thing. Ọ khin wa ya rubbish social media na, na do a contribute ye social media. Go and apologize to your senior wife. She is your senior wife. Ọkhọ nọ gha ye 2 days. Ọkhọ nọ gha ye dọkpa. Dọba na ka mu igho yọ uhunmwu. Even okhuo ni vbe Urhobo rre at the same time. Okhuo ne ọdiọn na ka mu igho yọ uhunmwu ọdiọn. Ọkhọ nọ gha ye 2 days. Go apologize and get inside. When I fancy, mona take me as na be. Wait, na, na. E pada wẹ ma i gbera ẹbọ kpa vbe nodẹ. Wẹ ọ gha ru bed vbe nodẹ. Ya ghe page Edward, e video ne ọ gha rrie, ọ gha gbe uwẹ. Orhiọn uwẹ ma i sọtọ wẹ ye zana. U dẹgbe kaka, ikebe wẹ te ladian nẹ. I don't hate you, but the truth has to be said. Wa wẹ si, go apologize. Sonia. Hello, sweetheart. Emẹ je no gie. Hello, mama. Ọna mọ vbene uwa ya guan yọ, ọna vbene ọmọ wa ya gbe ijọ wa biẹ wẹ nẹ ra. I greet Mama Sonia with respect. Abokia, my love. Only the woman wey no dey fear face. If you wan like, go up transformer. Mama. Abokia je. Itu wa ya fẹ o. Abokia, family wo ba. Avbe kpọnmwẹ itu avbe mama of the, avbe mama ni rre owa, mama of the house, avbe iye ne ogie. Vbe ọwọ Abokia mama. Itu wa ya fẹ. Wa gbe ighe ti mute, iwe ni wan na na mute, ne gha disturb. Iwe ni ka tuẹ wẹ nẹ, ke tuẹ, avbe iye ni rre emwa na. Wẹ sẹ mama. Wẹ sẹ Abokia. Wẹ sẹ. Oni avbe contribute ye ne ọ rre otọ. Wa la rọ ye. Ọtẹn ima ne ọ gua ẹban, Osanobua ọ khian fian guẹ. Isẹ, isẹ. Wẹ sẹ. Because ọmwa ne ọ vbe mwẹ ẹwaẹn, ọ vbe rhie one or two things vbe rhie ya guan, ọ vbe rhie vbe uwẹ ẹre. So, eni mẹ miẹn vbe matter na ne ọ rre otọ wẹ, for my own, 'cause iran wẹ ọmwa ẹwaẹn fo, we are learning every day. Due to emwi ne ọ ka sunu from the beginning, ne the first wife i ru ne agbọn ya fẹ rẹn. 'Cause mẹ a gha guan mẹ ta ẹtin si ẹre, I no dey fear anybody, I dey respect, no be say I dey fear, get why I dey fear, mẹ respect emwa. So ne Monica na kha wẹ, okhuo the first wife, ọ viẹ emwi ya fẹ gie irẹn. So at the end of the day, the second wife ni, ọ i do find out nẹ, emwi ni na rrọọ ekhọe. So ọ ghi vbe sẹ egbe ne ọdiọn, ne ukpogieva na vbe do ru ẹre, ọ na gha re wan wan. So kobẹ ne ọ ghe ne ukpogieva ya ru ne ọdiọn ẹre ni. Emwa ni gele gba okotọ, wa gele gba okotọ sẹ. Ye ne ọ wẹ, ye ne ọ wẹ, ma ye rre. That is, vbe a tie na ghe audio ne the second wife do kpe ladian. Concerning ne ọ na wẹ, okhuo ne ebagua ka gue, ne ọ te kan ọmwa ne ebagua, ẹghẹ ni ọ gha gue ne ọdiọn vbe ye Esaya khufua ye obọ ebagua rre. Ah. Esther kpẹ ya bi? Uwa sẹ ni, yes, ọ ye unu ẹta le emwi ne ọ bun. Okay, ẹmwẹ ne ọ wa ya mu, wẹ dẹ na wa mu ẹse hotel, dẹ ra wa wẹ ẹre. Yes. Yeah. And wa de local. Yes. Yeah, yeah, yeah. Eni ya yẹn ke gbe gbe yẹn wo. Ah, God forbid. You know wetin be local? Ọ wẹ dẹ na wa mu ẹre, dẹ ra wa wẹ ẹre. Ẹhẹn, so, yẹn na vbe ru payback, ọ na do gha re wan wan. So, emwa ni gele gba okotọ, ke vbene that emwi ni ya sunu, iran, iku iran eva ma i ka bọ ghi tight vberriọ ni. Because zẹte iran eva ye, iran ye, iku iran ka bọ ye tight vbene ọ ka ye. I believe wẹ emwi ne ọ sunu kiekie na, ẹghẹ sunu sẹ vbenian na, because wẹ iran eva, akugbe ni ghi rre uwu ẹkpo iran. Because zẹte akugbe ni ye rre uwu ẹkpo iran, I believe wẹ ne kherhe ọ tie ne ọdiọn wẹ emata ne ọ rre otọ na, Ya gualọ vbene a khian ya deba uwu ima ya solve ẹre. Ọ, enọdiọn a vbe tie ne kherhe, wẹ oke vbene ọ ghi ye na, ne a ku obọ kugbe, ne a gualọ vbene a ya solve ẹre. Yeah. They will now discuss it together before they come in public. Then maybe wẹ akugbe ni ye rre uwu ẹkpo iran, ighẹ te iran eva ye zẹ okugbe. Ke iran do rhie ọghe iran ba egbe, ọ do gha iran, iran ye zẹ okugbe. I believe wẹ Esther ghẹ ladian vbe social media do a rhovbiẹ Albert kẹkẹ vbe iye. Vberriọ ni, because iran caution, in fact, Esther vbene ọ ya reply Albert yẹ, ọ iran eva vbene iran ya gu Albert guan ẹre. Because there was no unity among them again. So nobody is talking to each other wẹ ghe emwi ne ọ ghe evba i khian matter na hẹ. Ọ si ẹre ne Esther na ti ladian do duẹki ne ọ do ye iye Albert ya si wan. You understand me? Ẹhẹn. For me, I was not in support of that music. Ne ọ so ne woman ni. So, the second one is that emwi ne ọ i wegbe do si ore na, ne ọ i wa rre otọ na. Ọ wẹ the way ne the first wife, because the first wife, ọ kevbe do ẹki ne ọ do kiekie na, concerning ọghe ọse ọre ne ọ sunu. Number one, ọ ma gua owa discuss ẹre. Ne ọ khama owa, ne ọ gie owa ẹre wẹ, ah, emwi ne ọ sunu, emwi ne ọ rre otọ na, gie a try na settle ẹre. Vbe gie ka guan nẹ, ọ guan nẹ vbe ne ọ ta na, ma do answer ẹre. Okay. Hello? So, enọ rre evba ni is that way, as far as wẹ ọ si ọre, ọ ladian nẹ vbe social media, de ọ ma vbe gua owa ẹre vbe discuss ẹre, ọ ma vbe gu anybody discuss ẹre. Ena ẹmwẹ fo ne ọ bọ si ọre ni, ọ wẹ ọ si ọre, ọ rẹn eke ne ọ si ọre ye vbe Ẹdo. Ọ te bọ si ọre ni gha rrie owa. Ọ ya gu ọse ọre ni guan, iran koko gba settle ẹre vbe owa. So, ọse ọre ni ọ i khẹke ne ọ i te vbe ladian wẹ okay, vbene ọ ghi ye na, emwi ya fẹ settle nẹ o, ma settle emwi ya fẹ nẹ vbe owa. Ọ rhie igho mwẹ, ọ rhie mẹ nẹ o. Ẹhẹn, you know. So, ọni te mobọ ẹre the problem, but the way ne Albert i wegbe do ya mu ẹgogogo, you understand mwẹ? Ọ na do ye na miẹn wẹ okhuo ne ukpogieva, ighe ọ ghi emwa dan. So, ne ukpogieva ni gha oghe gbe ọre, enọdiọn o nọ proof ma emwa wẹ irẹn ma sẹ. That means irẹn ghi ọmwa dan. Ne ọdiọn ghi ọmwa nọ, ne ọdiọn ọ ghi ọmwa ne ọ ma. Ne ọdiọn ghi mwẹ khesi to solve the problem ne ọ rre otọ. Ọnii ọrọre ne ọ rre ekhe ne ukpogieva. Wẹ okay, wẹ ọ ghi ọmwa esi na, wẹ ọ ghi ma sẹ na. That means irẹn ọ ghi ọmwa dan, mẹ emwa ghi ghe as ọmwa dan. Oru ni, ọ rre uwu ne ukpogieva ẹko. So, enọ khin is that way, iran eva, for me, ẹmwẹ ne imẹ deba, but eni mẹ do miẹn, ne imẹ wa miẹn na wẹ ẹ ma yeye. Ẹhẹn, ne imẹ gele rẹn wẹ yes, ẹ gele ma, ọ emwi iran tie ẹghẹ. Wa gu igho ni si a write up ne ọ drop. A write up ne ọ drop ni is very bad. A i miẹn okhuo ọkpa ne ọ bẹghe write up ni nẹ khian gu yọ. Ẹmwẹ ne okhuo ni khian kha wẹ, ee, mẹ ọ ghi ma sẹ, I'm a Christian, I'm this, mẹ ọ ghi perfect sẹ. Ọ wẹ na miẹn wẹ ọmwa ne gua tie ebe nọ, ọ na miẹn ọmwa ne ọ tie ẹre nẹ. Ẹko erhiẹnrhiẹn, ẹko, unless wẹ ọmwa ne ọ bẹghe write up ni, ọ na kha wẹ write up ni ghe emwi ne Esther gbẹn ni wẹ, ighẹ emwi ne ọ ma nọ, she is very right. Ọmwa ni, in fact, ne ọmwa ni khian miẹn vbe egbe ọ khian khọsẹ. Because e life na, iran wẹ, a ru mwẹ ẹre, ikpia ya wua ẹre na. Ọ gha re word, ọ gbẹn mwẹ ni, ọ na gbẹn, ọ na send ẹre ye air. Rẹn na miẹn ọẹn, I believe wẹ, e ya fẹ ọ mu sa kpo. So, for my own, that is my own contribution to a matter na nọ wa rre otọ. They should look for a way to settle theirself. God bless you. Wẹ si. Ewe ni ma ha miẹn na. Because wa ya wẹ ne ọ gbe vbe ugho, ẹ ka ye gua gbe. Gberra ne ọ ya oghe ẹre. Ẹdẹ ne ovbi ẹre na ghi ladian do a rinmwian, advice ẹre wẹ ne ọ re wẹ vbe ẹzọ, wẹ ghẹ, ọ gberra biyan, wa zọ biyan repair, abi wa zọ ẹre. Ẹhẹn. So, maybe ovbi ẹre zẹ vbe guan na ma vbe họn, ma vbe le, ma vbe a khama rẹn. Ekẹ ne ọ na made mistake, ọ na ba ẹku, ne ọ kie rre vbọ, ẹ i ma rre emwa na ba, ma ma hate anybody. E network Esther na nọ guan ba, ọ mute. Emwi ne ima, ọni ma vbe, emwi ne imẹ, ọni mẹ te vbe ni te nọ, sister. Ẹ nọ ba. Ida ire ma ida mẹ ọ. Ọta ni mẹ te ọni mẹ vbe nọ wẹ re. Ọ de bad ya ne Edward ya pay igho ni abi all right. Ẹ o, emwi dan wẹ, emwi dan nọ na pay ẹre. But ọ te suppose ne ọ ka gua owa ẹguan nẹ. Wẹ vbe rẹn, te tọ ọgua, because wẹ vbe, sorry o. Ẹhẹn, I ma offend ọmọ rhọkpa, ma tie ẹbọ ma. Wẹ, vbene uwẹ ye na na rẹn, u mwẹ ọdọ vbe owa, u gha gu ẹguan emwi eso gbẹn eso, ọ rhie abi ẹ rhie. That's all. Guana. As for me, iran vbe okpia ni na rre in a good time, ọ must to rhie, okpia ni must to rhie. Okay, no. Ọ mwẹ emwi eso ne a tama ọdafẹn uwẹ ne uwẹ. Ọ mwẹ emwi eso ne a tama okpia ni. Owa ọdọ mẹ vbe ye, ọ mwẹ emwi eso ne a tama okpia ni vbe owa. A miẹn nọ wẹ irẹn the best. Okpia rọ nọ best. Okhuo vbe rọ nọ best. Ọ mwẹ emwi eso ne a tama owa wẹ vbe owa. Okpia Ẹdo, ne a ye ke Ẹdo ni ya khuẹ. Ẹ rhie. Ẹ rhie, wa gie a ta ẹmwata. Okay, mudia nẹ ọta ni mẹ, ọni mẹ vbe nọ wẹ na. Ne ọ na i do wẹ vbe idagbo ka nẹ, ne ọ na ka do wẹ, ne ọ na do wẹ vbe idagbo na. Wẹ, a wa ke do emwi ne ọ sunu, ọ ghi ma sẹ a. Ẹ o, a wa wa emwi ne ọ sunu 100%. Ẹ, wa wa emwi ne ọ wa sunu, e set up nọ. E set up nọ, ọ gua owa ẹguan, a owa ẹ ma rhie. Ọ ye okhuo ni ya, wa ku edanmwẹ Edward, sorry o, wa ku edanmwẹ ọ ese. Ọ ye okhuo ni, ọ ghi si ẹzọ ne iran vbe Edward, okhuo ni na block Edward. Ọni, ne ọ rre otọ na is that way. The problem now, because emwi ẹzọ ne ọ rre otọ na, wẹ vbene iran ya tian ne ọ diọn, ne kherhe is not happy. Not be happy. That is the problem. That is jealous of, I agree the bad jealous wey she be. I agree. She's not happy because why we not be happy? You are welcome, my love. You are welcome. That is her anger now. Take contribute. No, yeah, take contribute. Ya tọ mwẹ ni mute. Ya tọ mwẹ ni mute. That's all. Wa vbe guan, ya vbe guan. I mute, wa vbe guan. Wa ke guan. Mami la vbe ze, ifo shebe. Ọgbọ khian je, la wa gie, a khian guan, wa gie levba ẹre, ma wa nọ la dughi, ma wa nọ. Dọnọ, I vbe guan na eti na. Dọnọ guan, enjoy. Wey you are sporting life. Wow. That's Gu mẹ guan, gu mẹ guan, ẹ guan, ya guan, guan, ne mute. Okay. Ne a guan, wa mute. Gọ, okpia eso, u na gu ẹguan, iran rhie. Na wa tọ ni, iran settle the matter na nẹ vbe owa. Ọ ghi si ẹzọ ne ọdọ amwẹ. Ne ọ diọn ke do ladian. Wa ma rẹn vbene ọ ya guan ẹre. Wa danmwehọ ẹse, wa rẹn vbene okpia, vbene okhuo ni ya guan ẹre. Ẹzọ, emwi na do si ẹzọ ne iran vbe, ne okhuo, ne e girlfriend ẹre ni, kẹkẹ ọdọ ẹre, emwi na do si ẹzọ ne iran nẹ. Ne okhuo ne ọ yan igho, ne ọ ghe visa, ọ na block ẹre, ọ na block ẹre. You understand me? Ọ na block ẹre word. Iran ho ne iran te settle ẹzọ na nẹ. Wẹ a miẹn okhuo ni guan kan evba ni, ọ ma ho ne ọ sulẹ, ọ na mu odọ ni, ọ na ye vbene ọ fian evba ni ifua. Ọ na wẹ u ma ghi, u block irẹn vbe line. You understand me? Ẹmwata ma wẹ na, ẹmwata ma wẹ na ghẹ ta ẹkẹ ne ẹmwẹ na rrie. Ọmọ, ọmọ ni a sa wẹ vbe ne u guan kan na. Mudia o, ẹmwata na ne ọ rre otọ na. 2 years ọ ye na, 2 years ọ gba na ne ọ ke rre otọ. Ẹmwata na ya fuẹn vbe uwu egbe na ever since. Okay, since irẹn wẹ, irẹn gha ti pay nene igho. Ever since, vbọsẹ ne ọ ma na pay nene ne ọ si ọre? Wẹ kue la, Eto na na khian na every day. Wa ma listen to a video ẹse. Wa ma listen to a video ẹse. Everything she is busy to bring inferior out. Who are inferior that they are just like that. Wa ma listen to Edward. Wa no listen to Edward. Wa listen to Edward. Ẹ da dọghe contributor ghẹ vbe ma. Edward wẹ, Edward wẹ gbe ya play. Emwi na miẹn vbọ vbene Ekulegere apologize. Ẹ a rush you to ni ya settle the matter. Wa gia dan egbe, ẹmwẹ ne dan do wa ta, wa la, ọ ta, ta. But a gha i rush ẹ, na opinion ghẹ, wa la wo, dan do opinion ghẹ. Ma understand. Okay, mama, we go here, please. One by one. Iguana, don't know Iguana Joy, abi? I don't even know. Mama no go about. Enjoy, oh yeah, Mama Joy, Peace your auntie, peace your auntie. Ọmọ nọ, ọmọ nọ ya. Iwe matter now. Iwe da dọghe, e da dọghe bring out opinion ghẹ, e da dọghe deny dọghe. Ẹ sẹ da dọghe te ma dọghe. Mudia ne Joy, bu mẹ true nẹ, ẹ i rhie lọ mwẹ amwẹ. Wẹ ka guan fo nẹ, ne u na wẹ ne ima answer na, u na. Mudia ne, Mommy Joy, Mudia ne la wo. Auntie Joy, make you wait, make Auntie Peace talk. Auntie Peace talk. Ima wẹ ne uwẹ rhọkpa do answer, vbe da dọghe give opinion ghẹ. So don't ask any, don't ask some kind question. Auntie Peace, your money. You know. Eh, me wa know my sister. Eh, no. Auntie Peace, Auntie Peace, ma ni ma je ne platform ghe doctor. Pretty doctor. Doctor ni ma ya je ne doctor. Oya, wa gie guan, wa gie guan, oya go. Guan khian, guan khian. No, ọghe ni mẹ ta wo is that way. Emwi ne ọ sunu sunu nẹ. My own is that way. Vbene Esther ladian to make apology to the first wife, for them to settle theirself. A ghi ye vbe emwa na, it's no matter of way a do a rhie blame na rhuọn ọkpa, mẹ mwẹ ọmwa ne imẹ deba. Imẹ, I don't want to know anything. What I'm saying, the second wife should come out and apologize. Emwi nọ post ye ẹ ni. For peace to reign, so they can go and settle themselves. La o ni ẹ o. Mommy Joy, abi bẹ. La o de mi no post mo bọ ye ẹ na, vbọ post na. No, I can watch o de ne wẹ ka ya gualọ no post. Okay, no post, let me tell her. Eh, ni ka gualọ, ẹ ma na na wẹ na vbe nọ ta. No worry, no vex, no vex. Te ya gualọ, ẹ ma rre ma nọ vbe gu mẹ. Ẹ vex, ẹ vex. Is it wrong? Wetin she post for her? Ọ wẹ rhunmwuda iran, ọ wẹ Grace nọ lele erha irẹn khian. Ọ yi iran ya marry Edward, ọ wẹ ne erha irẹn na wu, a na marry Edward, ọ wẹ de ne erha irẹn na wu, ọ wẹ te a marry Edward till now. That was what she said in her post. Oh, yeah. Okay. No, that is wrong. Emwi ne imẹ vbe wẹ, wa la ọ ma gha nọ ta, wa i gia take it personal, because ọghe, ọ ma gha, some people, ọmọta ne uwa te nọ, uwa hold it back, uwẹ vbene uwa ya nọ ẹre na, ọ ma khẹke na attack egbe. You understand? A ma vbe miẹn egbe, ma na vbe miẹn egbe vbe other platform, or one day a vbe do miẹn egbe, mẹ sẹ wa miẹn mẹ, ah, mama, I know you, wa na mwẹ wẹ TikTok. You know, ẹ na do attack egbe wẹ, ugbẹsa gha nọ ta wẹ, ọ wẹ, vbe a tie a nọ ta na ẹsin, a gha wa nọ wẹ rre evba, dọmọ ne ọ rre evba vbe emwi ya wa mobọ sunu, ẹrọ, ugbẹnso a do miẹn vbe platform, because a ma rre evba, emwi na gbẹn ma vbe ya rẹn, ọ vbene ima vbe nẹ na, I na vbe nọ, wa ne etẹn mwẹ na vbe gu mwẹ vbe, wa ne ẹgbẹe mwẹ na vbe gu mwẹ ghe emwi ọkpa, because a platform, emwi na na ghe, a Facebook or TikTok, negative and positive rrọọ. Mẹ wa, I wa gain emwi vbọ. There are a lot of people you don't rule them and do ya. Ọmwa vbe Mama Blue, that is Sister Sonia. Emwa na na vbe, there are a lot of people ni vbe vberriọ ni wa la, wa i gia take it personal. A do miẹn ẹmwẹ rẹ, ma i do ya feel akọn igie egbe wa la wowo because ọghọ imẹ, I wa vbe respect uwa ya fẹfẹfẹ, wa la wowo ni ọkpa ẹre ni vbe ta yọ ni ma miẹn na ya vbe ya wan. Ọ ghi na vbe ya wan. Mama G, ni jẹ kẹ reply wẹ ye wa ma. Wẹ, ma na ni ka watch football. Ma i mu obọ vbe ẹghẹ ne a rinmwian. Because una ka watch football ye, most una do obọ na wa miẹn wẹ Ronaldo or uwẹ de. Anybody no inside Ronaldo. Mama, uwẹ sẹ. That is what they must know, mama. Uwẹ sẹ. La wo wo, gu mwẹ answer. Ma understand. Gu mwẹ answer okhuo ni. No defend Esther, no. Dokhuo nọ answer na. Mẹ mọ okhuo ni, oya answer mẹ. Because you guys doesn't want to. Gu mwẹ answer ẹ na, la wo wo. Answer mẹ, answer mẹ, ire ma. Eh, ire ma. Mama, mami, social media. Imi o. Wa gha rre social media nẹ, vbene mama Sonia ye, ẹmwẹ a rre vbe akhuẹ, a vbe guẹ. Awẹ Mama Sonia, u ma wẹ ẹse. Ọnọ na do, ọnọ na do. So, ọmọ ne ọ rre social media nẹ, a i tẹ ẹmwẹ ọnrẹn. Okay. A do na vbe permit ima. A choice nọ. Ẹ wẹ te imẹ mwẹ choice ghe ya viọ ivbi mwẹ ladian, ọ ya viọ family mwẹ ladian. A choice nọ wẹ, emwi rhọkpa ne ọ la ẹre, I ready. You take it. Vbe ọ ka wọ mwẹ? So, enu wẹ do ta na ghẹ, ọnọna kọna. No, we all have to accept what's coming. No, iwe gha nọ ta, ọ na vbe answer. Iwe khẹke na gbele gbọ ma gha nọ. Ọdọ na take. Iwe khẹke na vbe nọ ta, ẹ i kha. Accept it. Iwe ya nọ ta, I ma be wrong for asking the question. Like Mama Sonia ni, eh? Wrong vbe ẹmwẹ ne u vbe ta, mama, it's okay. E bullet a gha dee, ọrẹn vbene ọ ya wẹ jẹ, because mẹ gbe social media. Mẹ te mwẹ egbe platform vbe nian na, ne I do a ta wẹ okay, e bullet a gha dee, imẹ te da yi. Ma miẹn ọghe Esther ne ima ta na, ọghe family Ebagua. Ọ ma kan ima, but e social media ọ rre. A ma na miẹn ọẹn. And e social media na, a guan yọ. A ma na guan yọ. E social media. Unu ọmwa wia, wa gu unu gbe unu ọmwa wia. So the thing is that our mommy, she opened a platform for us to air our view. Yeah. And we are not disputing what everybody have to say. We are already aligning with everything. But the truth is that that wo sister, mami, Edward ma unu, or Esther Bagua, ọ ma unu die social media. Ghe a do a sign of vbenian na, or a do a ta emwi about ẹre. Wẹ ne iran dẹdẹ suẹn. That's the truth. Nene iran vbe suẹn na, wẹ ne iran stop. A gha titi nẹ, a i la vbe ozan na. Ẹhẹn, ọ gi ma ta na. Esther, stop ima easy, baby. Oh, Esther, stop ima easy, eh? But I'm still rooting for Edward. I'm still rooting for Edward. Wẹ vbọ sẹ na ta vberriọ? Wa la wowo. Wa rẹn vbọ sẹ na ta vberriọ? See, I'm still rooting for Edward. Because e peace agbọn ya gualọ. A gha biẹ nẹ. A gha biẹ nẹ. A gha vbe yẹ nẹ. La wowo, e peace a i gualọ. So wa la wowo, my mother in the house. My mother. I guẹ, ẹ ya rinmwian uwa. You people should look at it the way she's also looking at it. Wa la wowo. Let's go. Experience ni mẹ mwẹ with Edward, eh? It was not a bad experience. No. Eta na for 24 years, eyan Edward. But at the end of the day, she's just who she remained to be. Making friends with everybody, even when you are nobody. Ọ wu ẹ wọ sẹ. So wa la wowo, wa ke a gu ẹzọ na sẹ, eh? Ma miẹn kpakpa, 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 kpa, ẹ i ru emwi rhọkpa, ẹ i biẹ ọmọ ne esi. So, I leave you, Paul. Wa wẹ sẹ. Wa gui o. Na eja eje. Ẹmẹsu wa, eko wa yere, idogbo wa yere, abi ukho ka. Eke ni ke be ye je, ye je. Eke ni ke be ja ye je. Are you guys rooting for Esther to go apologize to Edward? Yes or no? Yes, yes. Yes, I'm already in it, yes. My sister, Esther have to apologize. If she don't apologize, nobody will play her music anymore. Esther, you have to go and apologize to your first 001, Mrs. Ebagua. You have to go and apologize. Because emwi ne irẹn post ni ye ẹre lo. The king of all queens. A dobọ miẹn wẹ ọ ma ka rrie abe na, iye na na yẹn wa rrie abe. Mama Sonia, Mama Sonia, la wowo. Esther need to go and apologize. Mummy, our Esther, iran ta wẹ eni ẹgbẹ yẹn, ma i te gbe. Because mani ivbi Ẹdo, we have rules, we have culture. We have discipline. Ẹ na do ghi ikhuo first wife ya na kpa mi sikan ko ya. Na do le emwa na. Mama Sonia, ya mẹ te le marry wẹ with okhuo vbe evba khuẹ. But they give you your respect. Polygamy is accepted in our land. Word nẹ, ọ ma rhie respect nẹ. Uwa bẹghe, ọmwa vbe wa vbe rhie okhuo eva vbe akhuẹ, do khuo ghe eva wa bẹghe a social media. Ọbokhian sweetheart, ọbokhian Jane. Come on me. Esther already apologize nẹ. Esther la dẹnẹ do rinmwian nọ, do rinmwian nọ. La wo send my La ọgu ẹmwẹ, ọgu ẹmwẹ, ọgu ẹmwẹ. Proper one. Ọgu ẹmwẹ. Proper apology addressing Edward. Apology to Edward. A ma rinmwian o, odọ. Even self, even self, the way they ya rinmwian, they say me to bo me a. Ghe mummy guan nẹ, ghe mummy guan. Okpia rinmwian, abatọ rinmwian, ọgu ẹmwẹ. Okay. Edward. Ọgua emwa ni rre Europe, America, Asia. Abatọ rinmwian. Ọ ta wẹ is a first. Ọ ta wẹ first. Ni ka rhie evbare nẹ. Ọ tie ni ẹre, Evelyn. To me o. Ọ tie ni ẹ. To me, emwi ne Edward ru, ọ ma dẹ wrong yeye, a piece of ẹrẹ mudia yi, ọ ma wrong. Eni ma wa gualọ. Kakaka to me. So Esther khian ladian, ọ khian apologize. Yes. Ọ tie ni ẹ, ọ wẹ Evelyn, eba gua. Addressing that video to her. Ẹ sue ni ọmwa vbe ẹ u cho cho cho. We don't need cho cho cho. A mama ni de cho cho cho. Mama ni de cho cho cho. We don't talk. We are a queen of peace. Eh? Okay. You are going to coordinate yourself. You will come outside. Exactly. Mama, mama, Mujali tell my when I apologize to a queen here. You come outside, you dress well. You have to be gorgeous. La wo wo, mama. Gorgeous, okay? Yes. She's gorgeous. She's a queen. Uvie God, uvie you. She's a queen. You understand? I can address a queen. How are gorgeous? Say evening, best I'm sorry. Mama Mudia we mood. Umu best we, umu you. Who make up very well, who dress very well in a decent manner. You topping all, you were collagen. No, we don't need that. Who in a decent manner, who compose a boy. Be in that calm spirit when you are talking to us, because we are addressing the queen of peace. 100%. We are addressing the queen of peace. We need peace. How they calm? I agree, my Yes, yes. Chon, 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 chon. No, we don't need any chon, chon, chon. But now, who compose a boy, so apologize to us. Did you understand me? Wow. Esther, if not, Esther. Anyway. La wo wo wa gui o. Doctor, you are right o. What you said is final. Ọta ni mẹ, ọni mẹ mobọ nọ. Vba na miẹn wẹ majority of ikhuo ni ke polygamous home rre, emwi iran na mobọ do ẹki a ma si iran yan ẹn. Yeah, that miskin come and that guy. Because a na ka bọ do ghe ikhuo ni mobọ do ẹki na na, majority of them, they are from polygamous home. Eh? I ma o, for me, I no know as they take dey do am sha, mẹ ma vbene iran ya ru ẹre, vbene iran ya copy ẹre. But no matter what, ikhuo ni vbe mobọ do egbe ẹki na, okpia ni ọ vbe rhie obe ne ọ diọn, obe ne kherhe yan ne ọ diọn. Iran, nene ikpia ka suẹn, eso sef, eso a ru owa. Ọ tama enu ukpogieva wẹ, if you just talk, wa gu wẹ guan, wa joja ne ọ khẹke nẹ, wa joja nẹ. Iran kpe vbe abọkhọ ye the second wife ẹko, side chick ẹko. Ọ wẹ wa te ne egbe yan ẹn. Mama, me too see that na abomination for man to dey discuss his first wife with another of his second wife. But that thing for Benin na abomination. E too dey common. No, they dey common, all of them. E dey common, but ẹmwẹ ne ẹni owa want ẹ ma. Ọni ọga ne ọ ma rre iran ma understand vbe irẹn vbene irẹn ye rre vbe irẹn ye ivbokhe okhuo efa ni ya viẹ ẹrinmwẹ owa. U ma understand mwẹ na? Wẹ uwẹ vbe rẹn, osọtẹ iran na gbe to wẹ emwi ya, ẹrinmwẹ owa ne uwẹ, it just says ẹrinmwẹ owa ni do a wọrọ irẹn, ẹrinmwẹ owa ni ọ wọrọ the man nọ rrọọ na. Yes, yes. Do wa ma rẹn. Ẹrinmwẹ owa, e dey against the law. Ẹrinmwẹ owa wọrọ ima ni. Wa ta vbe nọ ma nọ. Ẹdọkpa wa miẹn vbe okhian. Mẹ, emwi ma te mwẹ down. Mama Sonia, emwi ya ni ima ta na, de ne uwẹ mwẹ ne u khian ta vbọ. ke ne ọ dia dee. Mommy. Wẹ vbe o. Mommy, mommy, eme o not ta, because I just want to know where she stand right now. Yes. Ọ wẹ irẹn khian rri evbare ban, ọ wẹ irẹn rri evbare. Mommy wa stand the right from time. Wẹ, Esther uwẹ ma, that's what we stand for. But is Esther going to apologize or not? Esther khian Ikpia Ẹdo ghi ma ẹgbẹ mwẹ, na. Na ikpia Ẹdo ima ke deba okhuo ne kherhe, a ọ si ẹre na miẹn na te aro. You know, Mama, iran gha ru uwu owa nẹ, wa la ọghe mwẹ vbe ta, iran gha ru uwu owa nẹ ni, uwu bed ni iran na te a ghe ma ẹzẹ yọ. Mama, are you from a polygamous home? Mama, are you from a polygamous home? Topic. For my husband or the family ni kere ra. In your paternal family, yeah. Wait, don't. With my own family. Yes, now. Obey, ma ya vbe ma na, we are all from polygamous home. Yes, as far as we are. Mama, no, I'm not from polygamous home, no. But most of us, most of us, no. Most, no, mẹ polygamous. Most of us, 100% from Edo people, eh? 80% are from polygamous home. Mẹ ma sure, mẹ ma, wẹ afa okhuo ni gha khian okhian ghẹghẹghẹ ne ọ ma khẹke, ẹrinmwi, mẹ na rẹn ghẹ ẹrinmwi na, i disturb ne okpia. But ọ ghẹ adeba ọvbokhan okhuo kherhe na, ima ni, te ima ni ikpia vbe rre ima, ọ vbe si ẹzọ na. Ye uwẹ kpe ọdọ, ikhuo eva or ikhuo eha nọ mwẹ. Because ikpia eso, ẹ dẹ kue yeye. Ọ gberra ọ ma tuẹ wẹ, wẹ tuẹ wẹ ne owiẹ na. Eso wa, ọ wa stand by it. But ọ gha ma sabi wolo na, wolo na, ma sẹ ne ọ rhie okhuo eva ya rrie. Emwi ma vbe isi ma ru, a na ho na stop ẹ. Eba gua na wa suẹn. Ishi. Mẹ ma understand it na ni sha. Tradition na ho na stop. Ẹvbo na ebo, abolish. Iran kue, u miẹn ebo, ebo is 90 years. But at the end of the day, okhuo ni nọ rrie, ọkpa ni nọ.